Malam Hinkho channel a nabonchauvin kahin lemu uve. Kitepna Thah lekhabu a kon Bible hetbena tunin jong ana jil kit u hitin, chule thudoh le donbutna ho adih ijat naseidoh em comment a ihin seiji diuvin ikitem uvin ahi. Paul chun Pathen thupha phungjal dinga hoilai ana jot masat pen ham? Answer chu Arab gam ahi. Paul chu Cephas koma nikho ijat ga um ham? Answer chu nikho 12 ahi. Titus hi ipi jat mi ham? Answer chu Greek mi ahi. Ipi a kona thutep kihedoh thei ham? Answer chu tahsan ahi. Pakai a solchah kahi het kichehna muhol nangho nahiuve tia Paul in koi mite koma asei ham? Answer chu Corinth mite ahi. Arabia gam a Hagar kiti chu ipi mol kiseina ham? Answer chu Sinai ahi. Pasal neijo nu sangin ahom kiva um nu ipi anei tamjoi ati em? Answer chu chate ahi. Sopite, eiho jong koi banga thutep chate ihiuve ati em? Answer chu Isaac ahi. Na onthol nau chu tahsa lama dingin agom komin neidauvin, ahin ngailutna in khat le khat ipi tiuvin ati em? Answer chu kijen touvin ahi. Paul in kipana thupha kahil thei chan kahil dinga kigosa dim jing kahi ati hi koi mite koma asei ham? Answer chu Rome mite ahi. Michonpha vang chu ipi vanga hing ding ahi atia kisun ham? Answer chu atahsan vang ahi. Ajeh iham itile nangman mi na oimo le nangma ipi kichanbou nahi ati em? Answer chu themmo ahi. Thilpha bol chengse vang chu loupina choi-atna chule ipi kipe ding ham? Answer chu lungmonna ahi. Mi jouse ajou vangin koi chu dihtah ham? Answer chu Pathen ahi. Koima ahettoh them a aumpoi, koima ipi hol a aumpoi ati em? Answer chu Pathen ahi. Paul in akam sung ula sapsetna le ipi adime ati em? Answer chu thugilouvin ahi. Alampi jouseuva manna le ipi aume ati em? Answer chu hesohna ahi. Christa Jesu a kilhatdohna um jeh a Pathen lungset vanga ipi mo achanbou ihiu ham? Answer chu chonphat ahi. Pakaiyin achonsetna asimlou dingpa chu ipi ati em? Answer chu anunnom e ahi. Danthu beina a chu ipi jong umlou hitam? vansel chu suhkhel ahi. Hiche Jesu chu eiho suhkhel jeh a kipedoh ahitan, chule eiho ipi a ikisimna dinguva kaithou a um ahitam? Ansel chu chonpha a ahi. Hesohna chun ipi asosah ji ham? Ansel chu thohhat ahi. Photchena chun ipi asosah ji ahi kiti am? Ansel chu kinepna ahi. Eiho chonse a i um laitah un eiho khel a koi thi ham? Ansel chu Christa ahi. Pakai chu Lhagao ahin, Lhagao umna chana chu ipi um ham? Ansel chu chamlhatna ahi.